Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó pose João Paulo da Costa Rengel sai embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu. Segunda-feira, loron 20 fulan Marsu tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta akompaña husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun MNEK, Adalgisa Magno, fó pose ba embaixadór dezignadu ba Reinu Unidu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin serimónia pose ne'e, Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Adalgisa Magno hateten, Reinu Unidu hanesan nasaun dezenvolvidu ida, no espera ho embaixadór foun ne'e bele konsulta ho timoroan tomak, tantu iha Irlanda no Inglaterra. Ne'e halo, ita mai asiste tomada pose ba ita-nia embaixadór foun ba Reinu Unidu, ba Inglaterra, señór João Paulo da Costa Rengel, ne'ebé maka iha semana balu nia laran sei ba Inglaterra hodi asume nia funsaun foun hanesan embaixadór. Ita hatene, hotu hatene katak Inglaterra país ida importante ba ita, liuliu iha parte konsulares, tanba ita-nia timoroan barak tebetebes mak hela iha ne'ebá. Depois Inglaterra país ida ke ita, importante ba ita, tanba país membru P5, nia mós país ida ke iha influénsia iha mundu, país riku, depois ita iha relasaun istórika lubuk ida ho rai ne'e, entaun ita sente obrigadu para mantein ita-nia relasaun di'ak. Enkuantu embaixadór dezignadu ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rengel, afirma, ninia prioridade mak atu lidera Timor-Leste ho Reinu Unidu, tanba Timor-Leste no Reinu Unidu iha relasaun ne'ebé importante tebes. I prioridades ba iha ne'ebá, ita-boot sira hatene, ita-nia relasaun ho Inglaterra. Relasaun ita bele dehan katak relasaun ida ke muito importante. Ita rekoñese Inglaterra hanesan ita-nia país amigu. Politikamente, diplomatikamente, ita-nia relasoens ho Reinu Unidu importante tebes. Maibé mais do que isso, ita mós iha relasaun entre povos, people to people. Neste momento, ita iha maluk timoroan, maun-alin inan-feton sira barak ke bolu Reinu Unidu hanesan sira-nia uma. Fatin ne'ebé sira moris, servisu, hala'o sira-nia knaar. I buat sira ne'ebé sira halo ajuda tebes ita-nia nasaun no ita-nia povu. Tanba ne'e, relasaun ida ke importante, ohin señora ministra mensiona, ha'u subliña de'it, protesaun konsulár ba iha ita-nia sidadaun sira iha Reinu Unidu ne'e indispensável. Ida-ne'e mak ita sei haree iha tempu badak, traballandu, servisu hamutuk, sob a liderança da señora ministra i ekipa tomak iha Ministériu Negósius Estranjeirus, para haree ida-ne'e oinsá bele servisu besik liu ba ita-nia komunidade sira. Porque sira realmente ita-nia eróis. Ba sira ita-nia profundos agradecimentos. No embaixadór dezignadu ba Reinu Unidu, João Paulo da Costa Rengel, hein de'it desizaun husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, wainhira konklui ona atividade hotu, mak bele define ona data ba Reinu Unidu. Reportajen Domingas Amaral, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.